Lai hi ka umna hotel counter ahin. Lai hi Ukai Rosie hi. Lai hotel hi aman ei book pi ahin, tua hi. Tuni date 8, jingkah lang soma ni hotel a ka neh hitan tua hi. Nilhah an hi loi ho khat koma ka ga neh han ding ahi. Koi ta, again, Ukai. Kanan ho. Kanan. Kol lang Kanan ho na. Ama koma an neh a ka che han ding ahi tua hi. An ne ding ka kipan doh kit han tai. Ai, Ukai kom sunga ka kai chave di tai. Kile le tam che che. Kile le tam che che. Hoi point langa hoi ana bam bo, hoi lai hon nei mo. Kei mo, tu Thingpil. Thingpil. Oh. Chinese tea. Chi Chinese tea. Status a ka koi le. Abang loi in ju hi sa na. Abang in beer hi sa. Wine jong ahi pon, beer jong ahi pon, China te chaphan ahi. Ti na tu. Eiho langa khu Kol chaphan kiha don hi ana, choi kidon kha lou. Isu a sum theng tu ti. Sum ta hi na. Tua Japan a kha lou men ti chu na. Chu chu tui a, tia chu ka don kha nai lou. So. A khai. Green tea. Oh. Hiche hi beer jong ahi pon, wine jong ahi pon, whisky jong ahi poi. Chulai hi hei. Tuna ha kan nehna han ding. Eimi dukan hi. Pastor pang nom ei. Ei, an nia kong han ei te. Maho jong hi. Hi coconut juice, coconut tui. Ahin chi hi coffee. Dap, adap ham. Oh, cold coffee na, ice coffee. Ai chi hi coconut juice don inge. Pastor pun chok dan hi chi. Chu chu hoi langa ho da ham. Oh. Ai. Pastor pu hi saktol lia pansa oi te. Kal mo mo hi ama hi. Henge lam kha. In langa hoilai, hoilai, hoilai hon hi. Mima kam ho kai. Hoilang. Homeland lang. Homeland lang. Homeland lang. Oh. Homeland lang kahung chula. Mini kong a. Ana hung hung tai, ana hung hung tai chi hi bu. Chi hi veg. Chi an kam ham? An kam. Tui le he. An kam thu. Chi an kam, chi an. An kam thu. Oh, an kam thu na. Malaysia an kam thu ya. An chame hi pha hi. Malaysia an kam thu. An chame mama pha e. Tong huna pa na sa kai ti ne ne ing. Nge ka kap te. Ka khar ta. Ka yen pa na. Ka yen pa la ka, ka yen pa ho. Tuhin. Tuhin an neh chai a, room kan jot a, naopa Lelet, Minlet, ama hi, tai KWS Malaysia hi houbung lhacha toh musician akop ahin, 2016 ta, Homeland chi na. 2016. 16 a Homeland kache a hung chu ama hi Oipu Lunminthang, Moloi band, Rangoon a pat a hung uva chu. Minlet ho jong hi la kana sah khom u ahin. Tama, kol lang boi jeh a ama langa hi kilou a hung hile kilom in. La kisuh u kit lhon in. Kit ta jong hi. La han sao le. La bang sa thei poi. Wa music bol thei la sa thei lou dan. Ulin tu toh hin ka chetna hi 2016. Homeland chavang ko ka kimu toh na. Eiho Thadou Kuki la kinampi um ta artist khat. Asa team khat ahi a chu ngailut na sang ta. Malaysia hung kit a. Homeland a ka kimuto hon chu, kimuto lum nam kati le tua ka kimuto hon, Pathen ka thangvah e. Tua hi, ka thangai jing, hin sa hen nge. Kini kijil na ta gom jong hin tin na. Hai. Teo le. Ka lhangai jing na val in nom chu iti le ka lhung ta dem ka lhagao hi agao dot jing e, sun tin jan tin e. Ilei a ka chen vang hi ka tonsot mun hilou, nei hung pui jing ta. Ka in nom a ding hiche leiset muthim gam a, lhaleng vai in nitin ka ma uve. Na gam nom ka lhun te, acha cheng na tun lai a, leng te atun son in, sana khopi chu ka tonsot mun ahi. Na van in nom chu iti le kal hung ka dem. Gal ha gal vi, a gal dot jing e. Sun tin jan tin in, i lei a ka chen vang hi, ka tun sot mun hilou, i hung pui jing ta. Lai no a di. A tun sot, a tun sot gei a, a dam chate nu ma a ja le na mun chu, nitin in ka ngai.